Саха сири информационный биэрии күнү түмүктүүр таарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонута кылгастык. Москваҕа Ил Дархан Айсен Николаев Селигдар холдинг төрүктээччитин Константин Береты кытта көрүстэ. Былатын Ойуускай атынан Саха театра Илин эҥэр улуустарынан гастролун салгыыр. Ыччаты креативнай экономикаҕа хайысхатыгар сыһыарар, угуйар, сайыннарар сыаллаах Сугулаан 2026 ыччат форума Чурапчы улууһугар ыытылынна. Бүлүү куоратыгар Саха СССР үтүөлээх тренерэ, Бүлүү уонна Уус Алдан улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Василий Румянцев чөмпүйүөн Баһылай кэриэһигэр анаммыт хапсаҕай күрэҕэ ыытылынна. Саха сирин харбааччылара Уһук Илиҥҥи федеральнай округ, округ чемпионатыгар ситиһиилэннилэр. Ааспыт өрөбүллэргэ эрэгийиэҥҥэ биир кэтэх хаһаайыстыбаҕа сыстыганнаах ыарыы баара биллибитэ уонна тута туоратыллыбыта. Бу күн республикаҕа дьиэ кыылын ортотугар пастереллез ыарыы саҥа түбэлтэтэ биллэ илик. Билигин бу ыарыы утары сэрэтэр үлэҕэ Саха Республикатын бэтэринээрийэҕэ управлениета бары хаһаайыстыбаларга сүөһү ыарыытын утары вакцинация былааннаахтык ыытыыны сүбэлиир. Санатан эттэххэ, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл бэлиитикэтин министиэристибэтин иһинэн суһал ыстаап тэрилиннэ. Туох эмэ буолар түбэлтэтигэр күннэри-түүннэри үлэлиир суһал линияҕа 508 766 нүөмэргэ эрийэн биллэриэххитин сөп. Бу балаһыанньаҕа бэрэбиэркэлэммит официальнай иһитиннэриилэргэ эрэ итэҕэйэргитигэр сүбэлиибит. Чэпчэтиилээх дьиэ кэргэн ипотекатын дойду үрдүнэн вторичканы ылыыга элбэх оҕолоох ыал ипотекаларыгар болҕомтону ууруохтара. Маннык этиини Россия уопсастыбаннай палаататын секретарын солбуйааччы Владислав Гриб иһитиннэрдэ. Кини этэринэн, маннык дьаһал гражданнарга ийэ хапытаалын көдьүүстээхтик туһанарга туһуланыаҕа. Билигин дьиэ кэргэн алта бырыһыаннаах ипотекатын саҥа дьиэни атыылаһыыга уонна дьиэ тутуутугар оҥорторуохха сөп. Ааспыт сылтан элбэх квартиралаах дьиэлэр тутуллубат эбэтэр туттуллубат регионнарга олорор вторичка дьиэни атыылаһыахха сөп буолбута. Москваҕа Саха сирин баһылыга Айсен Николаев Селигдар холдинг төрүттээччитин Константин Бейриты кытта көрүстэ. Өрүттэр компания 25 сыллааҕы үлэтин түмүгүн уонна Саха сиригэр салгыы үлэ кэскилин кэпсэттилэр. Бу күн Селигдар биир бөдөҥ көмүһү хостуур компания буолар. Уонна биһиги региоммутун кытта быһаччы сибээстээх, суолталаах тэрилтэ. Ааспыт сыл түмүгүнэн аҕыс туоннаттан тахса көмүһү хостообуттара итиэннэ инвестиция кээмэйэ биллэ улааппыт. Итиэннэ Хвойная диэн сиргэ саҥа көмүһү хостуур фабрика үлэҕэ киирбитэ улахан суолталаах буолла. Ил Түмэҥҥэ Арктическай оройуоннар олохтоохторугар сытыытык турар сүрүн кыһалҕаны суол-иис боппуруоһун дьүүллэстилэр. Депутаттар салгын уонна уу суолун сайыннарыы боппуруостарын көрдүлэр. Санатан эттэххэ, 2012 сылтан региоҥҥа Арктика зонатын 14 социальнай суолталаах хайысхатынан тиэйии-таһыы өҥөтүгэр субсидия программата үлэлиир. Үбүлээһин кээмэйэ сылга 600 бөлүйэ солкуобайга тэҥнэһэн, сылга 35 тыһыынчаҕа тиийэ пассажиры таһарга кыах биэрбитэ. Билигин норуот депутаттара бырабыытыстыба чилиэннэрин кытта тирээн турар кыһалҕалары дьүүллэһэллэр, кэскиллээх былааннары торумнууллар, сайдыы суолун тобулаллар. Сахабыт сирин баһылыга Айсен Сергеевич Николаев көмөлөттөргө субсидияны аан бастакынан таһаарбыта. Бүгүн ити вопрос сүрдээх ыараханнык турар. Бюджеппыт налогун киириитэ бытаан. Ол иһин бу бүгүн биһи парламентскай истиилэргэ оройуонтан дьоннорбут тугу этэллэрин истиэхтээхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ оройуон иһинээҕи рейстэр быһаарыллан тураллар. Онтон таһынааҕы Дьокуускай куораттан оройуоннарга тиийии субсидированиета билигин суох. Ол иһин бу наһаа туох хас биирдии киһини таарыйар боппуруос дии саныыбыт. Сыл аайы республикаҕа ардай аһыылаахтары уодьуганныырга үп-харчы көрүллэр. Ол да буоллар, адьырҕа кыыл хаһаайыстыбаларга хоромньуну таһаара турара баар суол. Ол курдук Өймөкөөн оройуонугар бөрө элбээбитэ бэлиэтэнэр. Балаһыанньа хайдаҕын оройуон ураты харыстанар территорияларын старшай инспектора Константин Винокуров иһитиннэрэр. Бүтэһик сылларга Өймөкөөн улууһугар бөрө ахсаана элбээбитэ бэлиэтэнэр. Бөрөлөр тыа хаһаайыстыбатыгар улахан хоромньу оҥороллоро биллэр. Ол утары биригээдэ тэрилиннэ. Онно киирэллэр Клюшкин, Охлопков, Гермогенов. Бу сыл саҕаланыаҕыттан үс атыыр уонна биир тыһы бөрө бултанна. Хаар барар дылы хапкааҥҥа өссө даҕаны ылыахтара диэн эрэл баар, үлэ бара турар. Доруобуйатына хааччахтаах эдэр дьон анаан үөрэнэр бэйэлэригэр сөптөөх идэни баһылыыллар. Икки бэтэр үс ыйдаах үөрэҕи республикатааҕы техникум-интернат сүрүннүүр. Бу күннэргэ социальнай өҥөннөн хааччыйар киин дьарыктыыр салаатын иитиллээччилэригэр маһынан уһанарга үөрэх саҕаланна. Оннооҕор чэгиэн муус доруобай киһи бастаан үлэлии бардаҕына дух-дах туттар, илиитэ-атаҕа бааллар дьону кытта бодоруһа охсубакка мунчаарар. Онтон доруобуйатын хааччахтаах ыччат икки бүк ыарырҕатыан сөп. Онуоха уопуттаах медиатор ыгылыйбакка, ыксаабакка холкутук сылдьын диэн сүбэлээтэ. Түптүргэнник этэ охсон дуу, түптүргэнник нуучалыы тахариациялыы охсон дуу сыыһа буолан хаалан сөп. Онтон ол сыыһаттан кыайан тахсыбакка да иирсээн бардаҕа ол дии диэн. Ну, тохтуу түс, уоскуйа түс диэн. Бэйэҥ саҥараргын, бэйэҥ дьайыыгын эмиэ толкуйданыахха наада, толкуйдана үөрэниэххэ наада диэн. Дьону кытта сыһыантан саҕалаан, доруобуйатынан хааччахтаах эдэр дьону утумнаахтык такайан бараллар. Кылгас болдьохтоох үөрэҕи республикатааҕы техникум-интернат 2022 сылтан иилээн-саҕалаан, сорохтор ас буһараллар, иистэнэллэр. Эбэтэр тэрилтэлэргэ дьиэ таһын хомуйан, сиппийэн хамнас аахсаллар. Мантан салгыы өссө маһынан уһаныахтара. Уһунарга биһи идеябыт бу соторутааҕы кэлбитэ. Бу хаҥа учууталбытын буламмыт кэпсэтэн 276 чаастаах курс оҥорбуппут. Иннэ үөрэнэннэр моторикаларын сайыннаран, маска ууска сыһыаннарын сайыннаран. Уонна бу столяр программата ити мебельнай салоннары, чааһынай тэрилтэлэри кытта кэпсэтэн помощник сборщика им буолуохтарын сөп. Эдэр дьон бэйэлэрин кыахтарынан үлэлиир-хамсыыр баҕалаахтар кэрэҕэ дьулуһаллар кумааҕыны кырыйан, сыһыаран, туойу мэһийэн ойуулаах, оһуордаах оҥоһуктары таһаараллар. Хотоймаанбыт алланыыта оҥорбутум уонна сахалыы чааска ити оҥорбутум. Республика Саха Якутиян диэн ити бамаанганнан ити оҥорбутум. Билигин социальнай киин арыаллыыр салаатыгар 18 киһи сылдьар уонна күннээҕи нааданы, үлэни үмүрүтэргэ анаан-минээн дьарыктаналлар. Хасса манна 9 чаастан кэлэллэр, киэһэ 6 чааска диэри. Манна ас астыыллар, бу муоста эҥин уйаллар, өссө эти выжиганиенан занимайся гынабыт. Уруһуйдууллар, ыллыыллар. Мантан салгыы эдэр дьон мастерскайга сылдьан практиканы ааһыахтара, итинник үөрүйэх сатабыл үөскээн, үлэни түргэнник булуохтарын сөп. Екатерина Мосова, Илья Сребянников, Чекускай. Саха сирин бастайыны бэрэстибиидистибэтигэр киин суһал ыстаап өйөбүлүнэн быһаарыыны ылбыт байыастары өйүүр волонтердар субботниктара буолла. Акцияҕа биир дойдулаахтарбыт волонтердар баҕа өттүнэн байыастарга бэйэ аһылыгын астаан ыыталлар. Бородуукталары Хотугулуу-Илиҥҥи Донбасска көмө пуондатын иитинэн тиксэрэллэр, онтон гуманитарнай көмөнү Дьокуускайга Саха бэчээт медиа компания сүрүннүүр. Көҕүлээһиҥҥэ Саха тыйаатырын коллектива кыттыста. Култуура үлэһиттэрэ 70 киилэттэн тахса ынах арыытын, эти, отону хомуйдулар. Муус устарыйга Саха театрын волонтердара Москваҕа байыаннай госпиталларга байыастары көрсө көтүөхтэрэ. Саха сириттэн кэлбит саха аһын арааһын дьэ манна биһиги кус да буоллун, кус миинэ буһарабыт, убаһа этин, этин буһаран, бэрэски, сахалыы бэрэски ыһаарылаан, тефтель оҥорон уонна ряпушка элбэх ряпушка кэлбитин биһиги үчүгэйдик духовкаҕа эмиэ буһараммыт, итиилии астааммыт, оҕолорбутугар итиилии ас аһатаарыбыт бүгүн бу кэлэммит оттон дьэ астыы сылдьабыт. Итини уолаттар наһаа кэтэһэллэр. Ас идьатаарыйа кинилэри кытта сэһэргэһэбит, наадыйаларын туоһулаһабыт, кинилэр бэйэлэрин саха тылларынан дуоһуйа кэпсэтэллэр. Онно биһигини наһаа кэтэһэллэр, махтаналлар. Саха сирин олохтоохторугар волонтердар буоллаҕа дии, эмиэ ас хомуйан, туох кыалларынан көмөлөһөннөр бу Москва улахан куораттарга ыыта туралларыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Дойдутун, дьонун-сэргэтин үйэтиппит Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан үтүмэн үгүс кинигэни, ахтыыны суруйбут. Сунтаарга бэтэрээннэр сэбиэттэрин бэрэссэдээтинэ өр сылларга таһаарыылаахтык үлэлээбит Николай Николаевич Спиридонов төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах дириҥ ис хоһоонноох ахтыы тэрээһинэ ыытылынна. Дойду Ньукууһа диэн норуот ытыктаан ааттаабыт киһитэ Николай Спиридонов Аҕа дойду Улуу сэриитин кырдьыгын дьоҥҥо тиэрдиигэ, сэрии бэтэрээннэрин үйэтитиигэ олоҕун анаабыта. Кини суруйбут үлэлэрэ кэлэр көлүөнэ ыччатыгар устуоруйаны билэргэ, дойдуларын таптыырга уонна төрөөбүт дойдуларыгар эппиэтинэһи сүгэргэ уһуйар улахан суолталаахтар. Киһи быһыытынан олор кини курдук киһини мин өс-бачааммын дылы көрбөппүн диэхэнэ бар өттүнэн ырааһа диибин диэн таҥнаап да сылдьара диибин диэн чөкө баҕайы барыта олох киниэни туппута-хоппута барыта документация боппуруоһугар олох просто киниэттэн киһи бар туохха барытыгар киниттэн киһи үөрэниэн сөптөөх оннук кини сүрдээх үчүгэй киһи быһыытынан мин кинини сыаналыыбын. Ахтыы тэрээһинигэр Николай Спиридонов үйэлээх үлэтин ахтан-санаан аастылар. Кини дириҥ култууралаахтык ис-иһиттэн махтанан мэлдьи этэр «спасибо» диэн тыла элбэх киһи өйүгэр-санаатыгар үтүө өйдөбүлү хаалларбыт. Бу тыл кини киэҥ дууһатын, дьоҥҥо үтүө сыһыанын туоһутунан буолар. Кини курдук барыны бары билэр, өйдөөх, Бу кинигэ бөҕөнү суруйбут улахан киһиннэн ааҕабын. Миигин кытта бииргэ балыктааччы уонна бэйэтин лаппа кыанан сылдьар этэ. Биһигиннээҕэр элбэҕи балыктыыр этэ диэххэ наада. Биһиги булка сылдьыбакка балыкка сылдьааччыбыт. Уонна биһигини оҕолорун барытын тэҥҥэ ииппитэ. Онон биһи махталбыт аҕабытыгар улахан. Көрсүһүүгэ дойду Ньукууһа дьоҥҥо үтүө сыһыана, истиҥ майгыта, дойдутун сайдыытын туһугар үлэтэ уҕараабат махталлааҕа, кэрэхсэбиллээҕэ этилиннэ. Кини олоҕо, үлэтэ-хамнаһа хорсун буойун, талааннаах суруйааччы, эппиэтинэстээх салайааччы уонна дьиҥнээх киһи холобура буолар. Кини улаханнык убаастабыллар киһи. Мин тапталлаах эһэм тапталынан ииппитэ, сүбэ-ама элбэх биэрбитэ. Уонна үчүгэй үөрэхтээх улаатар диэн диир этэ. Кини курдук буолуохун баҕарабын, хаан да умнуоҕа. Николай Спиридонов сырдык аата үйэлэргэ умнуллубат кини айымньылара уонна үтүө өйдөбүлэ кэлэр көлүөнэҕэ ыйар сулус буолан сырдыаҕа. Ньургуйаана Григорьева, Радомир Сергеев, Сунтаар. Нам улууһугар коллективный культурный выход диэн бырайыак улуус тэрилтэлэрин түптэ. Тэрийээччилэр Петр Сивцеватынан история уонна этнография түмэлин үлэһиттэрэ. Историяны чиҥэтиигэ олоҕурбут бырайыак улууска киэҥ сэҥээриини ылла. Бу туһунан Ньургуян Арманова кэпсиир. Нам улууһа киһи аатынан ааттаммыт соҕотох улуус буолар. Биһиги төрдүбүт Нам оҕонньор. Ити туохха олоҕуран? Түмэл үлэһитэ Рустам Федоров история кэрчиктэрин саас-сааһынан наардаан дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр. Билиҥҥи үлэ киһитэ үксүгэр дьиэттэн үлэҕэ, хаһан эмит кэнсиэрдэргэ сылдьар диэн этэр. Оттон коллективынан культураҕа тахсыы бырайыак сүрүн соруга тэрилтэҕэ үлэлиир дьон анаммыт күҥҥэ кэлэн билиилэрин дириҥэтэллэригэр анаммыт. Бу сырыыга челлендж Эрэл тыа хаһаайыстыбатын потребительскай коллективын үлэһиттэригэр туттарыллан, быыс булан түмэли көрө кэллилэр. Билбэтэхпитин биллибит, көрдүбүт, иһиттибит дииллэр. Бу Нам олохтонуута төрүтэ уопсайынан саха иһэрэ төрүтэ Бикетов, Мыымах ити история наһаа киэҥ эбит дигинэн ини олох билбэт эбиппит Ону ити хаамай интэриэһинэй буолла. Онтон бэйэбэр открытие диэххэ наши. Ити да курдук хас биирдии киһи олорор сирин төрдүн-ууһун билэрэ биллэн турар киэн туттууну үөскэтэр. Культура челленджа түөрт тахса араас эйгэ тэрилтэлэрин хабыаҕа. Онон даҕаны былыргы кэм быыһын сэгэтэр история өттүгэр грамотноһы көннөрүү, нэһилиэнньэ чиҥ билиини ыларыгар туһалаах хамсааһын буолла. Элбэх биһиэхэ интернет ситимигэр сыыһа сурахтар бааллар, историяны токурутааһыннар бааллар. Ону суох оҥороорубут бэйэбит нэһилиэнньэбитигэр, бэйэбит олохтоохторбутугар бу биһиги үөрэппит историябыт кэрчиктэригэр олоҕуран тураннар бэйэлэрэ бэйэлэрин истэригэр кэпсэтии үөскэтэллэригэр музейы уонна историяны убаастыы уонна үөрэтэ үөрэнэллэригэр, бэйэлэрин оҕолоругар тириэрдэллэригэр диэн. Биһиэхэ ископаемай баарын оттон аһаҥа биллим. Тимир уурдаата биһиэхэ бу уруккаттан үөрдүллэн сылдьарын билбэккэ сылдьыбыт эбиппин. Онно бу руководитель биһиэхэ туох ископаемай курдук илиибитигэр туттаран көрбүтүттэн наһаа дьон үлэһиттэрим хайатылар соһуйдулар. Бырайыак ааптара, түмэл үлэһитэ Вера Владимировна Федорова культура сылын көрсө бу хамсааһыны улуус баһылыга Юрий Слепцов өйөөбүтэ. Салгыы челлендж көһө сылдьар кубога Сахатранснефтегаз үлэһиттэригэр туттарылынна. Атын да улуустар холобур быһыытынан ылан, олоххо киллэриэхтэрин сөп диэн түмэл үлэһиттэрэ санааларын тиэртилэр. Нюргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Кэлиҥҥи кэмҥэ аан дойду экономиката балысханнык сайда турар. Манна биир сүрүн хайысха креативнай экономика буолар. Саха ыччатын бу хайысхаҕа сыһыарар, угуйар, сайыннарар сыаллаах Сугулаан 2026 ыччат пуорума Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгэр ыытылынна. Чурапчы улууһун Болтоҥо нэһилиэгэр Саха Республикатын инновациятын, ыччат дьыалатын уонна социальнай коммуникациятын министиэристибэтин улуус дьаһалтатын өйөбүлүнэн Саха Республикатын биллиилээх судаарыстыбаннай деятелэ Николай Дмитриевич Кривошапкин Уот Субуруускай төрөөбүтэ 130 сылыгар анаммыт Сугулаан 2026 ыччат форума үрдүк таһымҥа ыытылынна. Манна ыччаттар креативнай экономикаҕа сыһыаннаах араас бырайыактары толкуйдаан дьүүллүүр сүбэ иннигэр көмүскээтилэр. Бүгүн биһиги оскуолабытыгар Чурапчы улууһун оскуолаларыттан уонна ыччаттара Дьокуускай куоракка үөрэнэ сылдьар студеннар кэлэн аҕыс хамаанданан үлэлии сылдьаллар. Бу билигин эбиттэн киэһэ проекторга үлэлии олороллор. Уонна эбиэттэн киэһэ биһиги бу оҕолорбут оҥорон таһаарбыт проекторын истэммит, онтон дьүүллүүр сүбэ хамыһыйа үлэлээн инникитин бу проектор олоххо киирэллэригэр салгыы үлэлиэхтээхпит. Тэрээһиҥҥэ Дьокуускай куораттан ыҥырыллан кэлбит араас аныгы технологиялар, бырайыактар ааптардара экспердээтилэр. Манна туризм хайысхата үгүс киһи сэҥээриитин ылла. Туризм хайысхата эмиэ оттон бу тэҥҥэ бу киинэни кытары компьютернай технологиялары кытта эмиэ креативнай экономика киирэр. Инньэ гынан былаана бу бэйэм атыыһыттар алаастарынан уонна бу хуриаччылар алаастарынан диэн маршруттардаахпын. Уонна бу халқы бу хака культуратын төрүт үгэстэрин тылын сайыннарыыга биһиги оттон бу именно туризм нөҥүө үлэ ыытабыт. Инньэ ыччаттарыттан бу үлэҕэ угуйуохпутун наада, барыгытын ыҥырабын, оннуттан үлэлиэххэйин диэн баҕа этэбин. Форум түмүгүнэн Сандара Ефремова салайааччылаах бастаабыт хамаанда «Туризм без границ» проега биһирэнэн муниципальнай программаларга конкурстарга кыттарга сүбэлэри ылла. Маны таһынан өрөспүүбүлүкэ улуус сайдыытыгар саҥа көрүүлээх этиилээх бырайыактар торумнанан олоххо киирэн үлэлэрин саҕалыахтара. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Болтоҥо. Киин куоракка «Триумф мастерства» диэн быыстапка үлэтин саҕалаата. Ыалдьыттар норуот маастарын күнүн чэрчитинэн ыытыллыбыт күрэххэ кыайыылаахтар үлэлэрин сиһилии көрүөхтэрин сөп. Быыстапкаҕа уран тарбахтаахтар мастан, туостан, муостан, тимиртэн оҥорбут оҥоһуктарын, ону тэҥэ национальнай көстүүмү, таҥаһы, сабы көрүөхтэрин сөп. Оҥоһуктары аатырбыт маастардар, ону тэҥэ саҥа саҕалаан эрэр маастардар билиһиннэрэллэр. Быыстапканы муус устар 19 күнүгэр диэри норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр тиийэн билсиэххэ сөп. Норуот маастарын күнүгэр ыытыллыбыт Якутия мастеровая диэн улахан выставка ярмаркаҕа түмүктэринэн дипломаннар уонна призердар выставкалар аһыллар. Бу манна биһиэхэ көстөрүн курдук сүүстэн тахха норуот маастардарын үлэлэрэ тураллар, кыайыылаахтар. Оннуттан бу бары көрүҥнэринэн саха норуотун искусствотыгар биһиги бу туох хотугу омуктарбыт эмиэ бу бэйэлэрин ремеслоларгар оҥорбут оҥоһуктарын кэлэн сэргээн көрүн. Былытын Ойуунскайатынан Саха театра Төлкө, Сааскы кэм, Кустук испиктээкиллэринэн илин эҥэр улуустарга гастроллуу сылдьар. Биһиги Тааттатааҕы устар бөлөхпүт саха народнай суруйааччыта Николай Лугинов айымньытынан туруоруллубут Кустук испиктээкилигэр сырытта. Бу туһунан кэлэ материалга. Петр Баснаев Кустук испиктээкили бу төрдүс төгүлүн туруорбут. Бу сырыыга сүрүн оруолу Щепкин аатынан училище выпускнига Григорий Иванов толордо. Маҥан хаар үллүктээх туундара, көлүүр ытын ыарахан дьылҕата, хоту дойду дьонун олоҕо-дьаһаҕа манна көһүннэ. Кустук барахсан иччитэ хаартыга сүүйтэрбитин билээхтээбэккэ, курдаттыы киниэхэ талаһара көрөөччүнү уйадытар. Ыттаах киһи үчүгэй бултуур, ыттаах киһи үчүгэйдик олорор, ытыҥ эйигин харабыллыыр, ытыҥ эйиэхэ биллэрэр, барыта батта. Кыыл хаһан даҕаны таҥнарбат этэ. Киһи буоллаҕына наһаа хайынна диэн наһаа хайдар. Ол иһин биһит по сути таҥнарыстарбыт дьиҥинэн. Таҥнарабыт тугу баҕарар. Киһи икки атахтаах. Айылҕаны уларытар, тугу баҕарар оҥорор. Айылҕаны баһылыыр кини ханна баҕарар. Киһи ыты эмиэ оонньоон көрдөрүөн сөп эбит ээ диэн санаа оҕолорго соһуччу да буолла. Хас биирдии ыт эмиэ киһи курдук бэйэтэ ураты майгылаах-сигилилээх буолара артыыс уолаттар чаҕылхай оонньууларыгар көһүннэ. Наһаа үчүгэй эбит. Мин ыттары наһаа аһынным. Ыт олоҕун инник көрдөрбүттэрин наһаа соһуйдум. Ыттар киһи курдуктар харыстыахтаахпыт ыттары. Наһаа билээтим спектаклы. Саха театрын гостуруола быйыл маннык улуус кииннэригэр эрэ сылдьыаҕа. Билигин Аммаҕа тиийдилэр, салгыы Майаҕа, Бороҕоҥҥо сылдьыахтара. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха сирин харбааччылара Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук чемпионатыгар ситиһиилэннилэр. Соҕуруу Сахалиҥҥа ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ биир дойдулаахтарбыт 28 мэтээли, ол иһигэр 9 кыһыл көмүс, 11 үрүҥ көмүс уонна 8 боруонса мэтээли ылары ситистилэр. Күрэхтэһии түөрт күн устата эдэр уонна улахан дьон диэн икки категориянан ыытылынна. Республика сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар Дьокуускайтан, Миирнэйтэн уонна Нерюнгриттэн уопсайа 32 спортсмен кытынна. Салгыы спортсменнар Санкт-Петербурга биир ыйынан ыытыллар Россия Кубогар бэлэмнэниэхтэрэ. Биһиэхэ Хахабыт сиригэр харбааһын көрүҥ бу кэлиҥҥи сылларга олус күүскэ хайынна. Биһи оҕолорбут результаттара тубуста. Массовай өттүгэр этэр буоллахха биһиэхэ олус дьарыктанааччы харбааһынынан дьарыктанааччы олус элбээтэ. Күнтэн күн ахсааннара элбии турар. Холобур, ааспыт нэдиэлэ биһиэхэ среди любителей нууччалыы эттэххэ күрэхтэһии буолбута, онно ровно 300 киһи кыттыбыта. Онтон статистиканы этэн көрөр буоллахха, 5 сылланнара өттүгэр нэһиилэ 50 киһи кыттыбыта буоллаҕына, быйыл биһиэхэ 300 киһи кытынна. Онтон бу муус устар 12 сылатыгар эмиэ ити күрэхтэһии буолуохтаах. Уже 300 киһини лот бэриллибитэ, ол уже туолбута, заявка уже туолан турар. Онон оттон биһиэхэ Хахабыт сиригэр харбааһын көрүн өссө күүскэ хайдыаҕа. Биһи манан тохтоон хаалбаппыт, иннибитигэр сыалбыт-сорукпут олус элбэх. Биһиттэн иннин диэки баран иһэбит. Бүлүү куоратыгар Саха СССР үтүөлээх тириэньэрэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин Барҕарыы национальнай пуонда бириэмийэтин лауреата, Бүлүү уонна Уус Алдан улуустарын бочуоттаах олохтооҕо Василий Гаврильевич Үлүмээнсэп чөмпүйүөн баһылай кэриэһигэр анаммыт хапсаҕай күрэҕэ ыытылынна. Дмитрий Коркин аатынан Саха Республикатын судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, хапсаҕайга уонна көҥүл тустууга Саха сиригэр уоһэтте төгүл чөмпүйүөн аатын сүкпүт Василий Румянцев быйыл төрөөбүтэ 95 сыла. Бу бэлиэ күҥҥэ анаммыт күрэхтэһиигэ Сахабыт сирин араас муннуктарыттан биллэр күүстээх хапсаҕайдьыттар кэлэн икки күн устата сытыы киирсиилэри көрдөрдүлэр. Онтон чөмпүйүөн Баһылай аатынан күрэх 1991 сылтан ыытыллар. Бастаабыттарга хаха быһаҕа, иккистэргэ сэттэлии тыһыынча сертификат, үһүстэргэ эмиэ үчүгэй бириистэр. Уонна абсолютнайга 75-ке дылы 200 тыһыынча уонна 75-тэн үөһэ яһаҥҥа абсолютнайга эмиэ 200 тыһыынча. Ону оттон истибит курдук туох баар ааттаахтар бары кэлэн манна кытта сылдьаллар. Манна интрига олох күүстээх, ким бастыыры биллибэт. Оттон бары даҕаны бастыахтарын сөптөөх уолаттар мустан кэлэн кытта сылдьаллар. Тыҥааһыннаах киирсии кэннэ муҥутуур кыайыылааҕынан 75 киилэҕэ дылы Кэбээйиттэн Иван Семенов, 75-тэн үөһэ Бүлүүттэн Николай Николаев, итиэннэ бэтэрээннэргэ Үөһэ Бүлүүттэн Увар Тимофеев буоллулар. Бу кыайыы ыарахан оҥостук кэллэ диэххэ наада. Ыйааһыммар үсүһү быдьаан хотторбутум. Бириистээх миэстэ тиксибэтэҕим. Онтон Ваар Дархаҥҥа тэһин биирбитиһигэр дылы бэйэбэр эрэллээх этим. Бэйэбэр кыайыам диэн эрэммитим. Оттон хата тэ бүгүн түһүлгэм мин диэки буолан биэрдэ хата. Этэҥҥэ Таар Дархан ыллыбыт. Любой киһиэхэ биирдик туохтаан киирэбин. Бэлэмнэнэн диэхэ. Ол иһин Миэхэ хас биирдии ысхваккам барытыгар ахан буолар. Ата бэлэмни чаагыр лаккырда быйыл ыарахан яңы туһуннум. Хапсаҕайбыт хаамай туга бар. Аксакала бар, легендата бар. Хаамай кең туттубут. Минимет тус бэйэмутун Хүгүрүер киэм Юрий Андреев бар. Ньурба улууһун Ньурба Ньургуна. Ол кини түһүлгэтэ буолуохтаах. Куоракка нэдиэлэҕэ ол онно тиэмэ киирсиэм. Кыайыылаахтары быһаарар улахан түһүлгэҕэ 16 улуустан уопсайа 76 бөҕөс, эр дьоҥҥо алта ыйааһынынан уонна бэтэрээннэргэ биэс ыйааһынынан арахсан күөн көрүстүлэр. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Республика сүрүн сонуннарын түмүктүүбүн. Чэгэй буолу көрсүөххэ диэри.